bentor lagi. Ye ye ye. Pulang. Pulang pulang. Ye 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 ye. Ye ye. Ye ye. Tuh, Gio pulang ya. Ya. Ye ye. Gio pulang. Gio pulang lagi. Kuli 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 kuli. Yona, Tera ya. Kuli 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 kuli. Yo papa. Trot trot trot. Trot aku tuh. Yo panas. Yo panas. Pak, beli minum dulu Pak, bentar Pak. Gimana tuh? Yang ketemu aja, saya ketemu. Mau beli air dingin. Dingin ya? Iya. Ini boleh. Beli dua, beli dua. Terus yang beli. Ini yang beli. Bentor, naik bentor bersama Dedi Mami. Tuh, ini lautnya Gio. Tuh, naik bentor bersama Dedi Mami. Naik bentor. Wow, lautnya bagus ya Gio. Mantul Gio, Gio, Gio nanti mau kesini lagi nggak? Itu ya, ke rumah Abang Gibran tadi ya? Ya Gio ya? Gibran. Ya, Gibran nama siapa ya? Nazir apa? Ya, Gio tadi ke rumah Abang Gibran. Itu teman
itu Tante Mut teman kuliahnya Dedi. Ya. Iya, nanti kita kesini lagi ya. Nah, nih nanti kesini lagi nih, itu ada taman. Oh, ya. Ini nih tamannya tuh Jio tuh. Ya. Wow. Wow. Wah, ini ada sekolah SMK N61 Jakarta. Wah, welcome to Jembatan Cinta. Belok kiri. Ya. Oke. Siapa? Korea apa sih? Oh, masih ada lomba, Cio. Tuh, masih ada lomba tuh. Rame no, lomba apa? Seru amat ya lomba di sini ya. Tuh, pemandangannya bagus. Wow. Yang belum bule ganteng. Batas Sipa. Kumpulnya di mana? Mut. Ah, Iya, batas itu ya. ya. Pulau Tidung, kita pulang. Mana sih Sipa? Oh, udah ngetek-ngetekin nih. Ini dia kapalnya. Ini bukan. Ya, Gio mau naik kapal lagi ya. Ini dia kapalnya nih. Ah. Yuk. Ini Dedi di sini, Dedi. Num mau lagi nggak, Num? Num? Siapa kali itu? Udah langsung ke atas. Langsung ke atas nggak boleh, bilangin. Langsung ke atas. Oh, pantesan rame barengan kapal itu ya, deh. Tapi tetap yang duduknya di sini di sana. Nah, sana. Iya. Gua pulang dulu ya, Pulau Tidung.
Wow. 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 Jo, waktu. Mami itu. Mami ini Jo nih. Wow. Wow.
Wah. Wah. Wow. Kan kalau udah jalan Yo, yo. Dia ngejeki ya di depan ya, naik kapal laut ini namanya kapal predator. Hmm.